Kei te māharahara te iwi o Ngāti Kauwhata kei ruiruia ngā pungarehu o te hunga kua mate ki runga i ō rātou wāhi tapu i Aorangi. E pūrero ake ana ēnei māharahara o rātou i te kitenga o ētahi pungarehu i te pāka o Kitchener, ā, e rere ana te karanga a te iwi kia mutu. Anei rā a Regan Paranihi. He papa rēhia mō te hunga Ko te ora. āhua nei ki te hoki wētahi ngā puehu e noho ana i runga i te matamata o te wai. Marara kino mai ana ngā pungarehu o te hunga mate. Ko te take o te urupā nei kia pai ai te moe, ā, kia moe i te moengaroa. Ā, ehara tēnei i te moengaroa, he wāhi ora. He tohu nā te tīwaiwaka e pūhia ana e te hau. Ki tēnei wāhi motuhake, e ai ki a Ngāti Kauwhata, he kura kāinga nō rātou. Ko tēnei wāhi ko Tapa Te Whata. He tino taonga tēnei ki a mātou nō te mea ko te kitenga whakamutunga o te āhua o te ngāherehere i tēnei takiwā. He nui ngā repo me ngā roto, hoi anō ko tēnei te whakaotinga. Nō te Kaunihera te mana whakahaere i te ngahere nei. Me te aha, he wāhi ako anō hoki. He wāhi pokepoke mō ā tātou tamariki me ā tātou kura, ā, kia tae mai ki konei, ā, kia kite, kia whāwhā, ā, kia pokepoke, nē, ngā taonga o tēnei, o tēnei ngahere. Ā, ki te whakataka haere i ngā puehu o tātou tūpāpaku, ā, kua huri hei urupā. Uia rā te pātai, he aha te urupounamu? Ko te āhua nei kua pēnei mō te āhua wā roa, ā, hoi anō rā, ā, He kaupapa ā-hāpori ā-iwi nei, kia mōhio tahi tātou ki whai tikanga. Ko tā te Kaunihera, tē taea te aha, heoi e mahi tahi ana rātou ki a Ngāti Kauwhata e whai māramatanga ai te hapori. Regan Paranihi, Te Karere.